Drop in a smoke. Mali yata ang smoke ko. Kuha ko na plank. Meron ano, A site, dalawa, A, dalawa. 2A, 2A. Kasama kita sa chat. May 2A ah. Mid to A ako, mid to A ako. Tara, laban natin. Clear mid. Pre. Clear mid. Tatlo. Baba na, baba lahat. Nasa baba lahat, walang Spike taas. planted. Pushin natin, tara. Ang tawag dito, bahala na. Last player standing. Tangina mo, mahirap pala tumalon dun. No peeking. Ayok. Dalawa sa may ano. Mo, pre. Wait, nice try. Report na lang agad pag nandiyan na. Kasama yun. I'm amped. Let's go. I got things to do. Paano ba mag-smoke pag push ka? Diyos ko. Drop in a smoke. Tara, olay, putang ina. Meron! Drop in a smoke. Enemy spotted. A. Back. Mid na ata, pre. Mid na isa. Tara, rotate sa B. Aras na natin, Stay lang, okay, stay lang, okay. Dito, kaliwa. Ay, gato. Stay lang ako eh. Barag sa akin. 112. Phoenix A. Pushing. Ay, ilan. Isa lang. Solo. Isa lang. Hindi, mayroong Sage eh. Sa taas mo, ano, pre. Diyan, meron dyan, pre. One Barag- enemy remaining. Baragulas. down A. Sure. Tato klasin, Spotted mid. A. Papalipid Yung spike na nandito sa atin, taas. Ito no, mid. Nice. Nice. This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here. Sino ba sa Vandal? Kapalit Phantom. Wala. Wala. Ang layo. Hindi ako marunong mag-smoke ah. Saan kaya mag-smoke? I love this part. No peeking. Stealing sight. Mid. Eh. You fought well. Drop in a smoke. B-side. One enemy That was a remaining. kill. Isa pa. Nice. Don't start resting. Still work to do. Azilo, pinipistol lang oh. Kunin ko mid agad, pre. Let me show you how the boss does it. Dropping smokes. Go! Cutting their vision. Ingat ka dyan. Sabi ko nga. Wala sa ladder lang. Pre. Ay, nice one. Patay, pre. Refreshing. Wala na. A. Ito. Oh, Arcelo, pre. Spike Ay, Diyos ko, planted. hindi ako nakatingin sa ano. Nakatingin ako sa mapa. Okay lang. One enemy remaining. Sige, push mo na yan.
Ay. Corner. Last player Nice. standing. Papa mo, uy! Takbo na. Wala ka lang pag-asa. Talon ka na lang. Patay ka lang. Clutch. Ang tagal mo takin! Isang baka na lang sa'yo eh. Naratrot eh. Ano yun eh. Barag na parag sa akin eh. Natakot yung Sage eh. Matras na lang eh. Rat daw eh. Takot eh. Speechless yung Sage eh. Anong gagawin ko rito? Galit. Di alam gagawin eh. Parag 120. Ilan na lang buhay oh. Ang ina, naunaan ni Sage ah. Ultimate. Sage, tol. Dropping smokes. Isa pa pre sa kaliwa, gagulong mo Saan ka namatay? Eh, side. Eh na lang ata, eh na lang. Hindi, isa lang. Doon lang dito banda. Mid Sage. Dito. Have one of these. Aray ko, ako yung nag- Jet, pwede bang maging bait ka? Yan! Gusto kitang katropa eh. Ina, may nagtitipang na naman yung Sage ah. Ayos ka. Sugod! Ano ha? Ano? Last player standing. Spike down Ano mid. naratrot mo? Yung ina mo. Tala, wala ako sa ayos doon. Yan. Ginaya ko yung jet eh. Ang ina mo. Lakad matatag. Lakad barag. Spike planted. Bibi. Grabe, naka-modem pala yun. Kalapangit nga naman oh. Nakabulan pa oh. Tambak na eh. Want their life, not yours. Wait, pa-request naman ako pre, pistol. Pistol lang? Anong pistol? Yung ghost. I-request mo. Asa lang. No peeking. Cutting their vision. Ingat ka rin ah. Mag-isa mo na naman dyan. Okay. Dito Mid. na pre, dito na pre. Sa taas, gago. Mid to A. Someone's A. Gago to yung naratrot mo to. Dapat hinahantap mo lang to eh. Oh, yung gago. Wait. Oh, Jet, push ka. Ikaw ang bubuhat sa akin. Push ka. Buhatin mo ako, Jet. Spike planted. Drop in a smoke. Push ka sa kanan. Dito sa kanan. Push ka. Kanan. Ang ina namatay sa kanan. Ayun, butang ina nakapatay na. Ay, sampay. Last player standing. Mali. Nagsi ako. Y'all better keep up. Pare gusto ulit tol. Lason. Ano yan? Go sole. Salam mo. Wala lang ako didiskarte ako dito. Try ko mag-isa sa mid. Kaya na lang magsama dyan. Oh shite! I lost my pet rock. Okay. Wala, rarash ko na to. Bahala. Drop in a smoke. Mid. Nasa B na. People mid. Oh, nakapatay Nice. ang jet, guys. Ay. Achievement yan, pre. Spike planted. Sabi na. Kung kaya mo ako i-revive ah. Gagi sa plank. Doon lang sa baba pre. Sa baba nyo, Sage.
One enemy Impossible. remaining. Galing ng Sage. Yung Jet na marunong yan, ah. Wall raised. Andiyan na ata, bandang 2 web. Second floor. Phoenix tingin. Sige. Tuloy mo lang. Player Ay! standing. Pati naman, di na din. Gago sa Gak, ang layo kasi na ito eh. Iniikot yung mapa eh. Kinakabisado mo ata eh. Di pre. Di pre. Kinakabisado yung mapa eh. Hindi, kambal niya kasi yung kalaban na yun. Yung patayin yung kambal niya. Ah, ano pala to? Trader pala yon, trader. Benta ka pala. saglit. Ba't Nakabulan pa tayo. Binubuli natin yun dyan. Okay, hindi Hindi. Hindi naman nakakaintindi ng Tagalog yan eh. You no understand do Tagalog, oh. Wala, kahit English, hindi din maintindihan. Upal. Chingwang la, chongpang. Chinese pala, no? Ay, bonak, dalawang decoy. Nababa ako ah. No peeking. Last player standing. Flawless. Paniratol ko ah, wait. Pinatay tayo ng Roblox, pre. Tao naglalaro ng Roblox. If you must fall, then fall near me. Palit na Lahat lang. na lang ginawa ano ah. Mag-Roblox na lang kaya tayo. Gawagin nag-out si ano, si Papi na disconnect. Ako nagtampo. Okay lang ano, wala mo siyang kwenta eh. Alam mo ah. Pag yun, nagpakamatay. See you in hell na lang. Lo, na-depress. See you in hell na lang, ah. Pagkita na lang tayo sa impyerno. Na-depress. Saan ka to sa 8? Drop in a smoke. Lah, ba't mo yun? Spike down A. No peeking. Diyos ko, nakaabang yung Sage. One enemy remaining. Galit niya ako ha, kinagalit niya ako. Sa mid ata to, sa mid last. Your duty is not over. That was weird. Clear. May ulta ka. Mahala. Huwag na, isa lang yan eh. Kunin mo yan. C4 tayo, C4. Okay. Kunin yung orb. Ako na sa likod mo pre, ano? Gravity fail. Ako na din. Ako pa kumatay. Kalapangit daw eh. Gago. Niray niya mga kalip. Siguro Ay, yung nag- natin kanina. Once more in the Yes. battle. I'm not tired. Are you? Report nyo. B-site naman nata yan, nakakatunog. Yung instinct ko nasa B-site. Try natin, tara dito tayo. Sama ako eto. Sige, yung tatlo dyan na kayo ah. Mid lang ako. A tsaka mid. Mid Sage. Banda. Baba. Namatay ang Jet natin, tumalon. 3 down. Dalawa sa ano to eh. Dito to Here, yung. catch. You will not kill my ally. Out of my way. Push natin, ah. One enemy remaining. Go down. Oh, bobo na lang yan. Lift your Last one. best. Last one pre. Last one. Last. Match point. Their head is in the guillotine. Pag na-goal yun, matik na dyan eh. Rush ko na to ah. I don't quit. Okay.
Dropping Joke's smokes. over. You're dead. Enemy spotted A. Ingat ka, Sage. Barrier created. Meron si, ano, Jet, meron sa taas. Loaded. Have one of these. Last player standing. Oo din, Neon. Flawless. Tangina mo, bigla silang dumaan. Hayop. Time to stock back up. Double, gago. Hindi natin ito pa. Who needs a buy? Kanin na. I'm here to stay. Blocking sight. Enemy spotted. A. Who's next? Drop in a smoke. Reloading. Gago na sa mid. Sinolo ko yung mid. Mid sage, mid sage. Wall raised. Drop in a smoke. Asan sage? Dito sa magilid, pre. Have a kit. One enemy Nice one. remaining. Isa pa. And double. Last player standing. Tikod! Like Last Nice one! player standing. Tingnan mo. Clutch. Ay, puta. Lupot na yung sage, gago. Ako, panalo na sana. Sudden death. Listen up, you muckers. If I don't get back up, just give me a nudge. I might not be dead, just taking a wee kit. Sayang. Mali ako dun ah. Lagi yung nakakalimutan yung concept ng ult niya. Last one. Last tulas. Hindi to rank. Tayo, isa't isa na to. Laban na, bahala na yan. Tara. Amen? Oo, tara. Walang Kaya Diyos. yan, kaya. Dito to ang Diyos. Swerte talaga tayo, swerte. Pasok lang. Walang sisihan. Cutting their vision. No peeking. Bulag. Have one of these. Wait, meron pa 2F! 2F! Abangan nyo, tataas! Last player standing. Aray! Kaya yan! Okay, good game. Nice try! Ang bobo mo, Jet! Panalo Ang na bobo mo! sana. Jet, ang bobo mo! Panalo na sana.